murakaza neza kuri channel yacu Max Wisdom TV. Nk'ibisanzwe tubagezaho update na breaking news, amakuru agezweho uko byifashe hirya no hino ku isi. Aka kanya mu gihe kitarenze iminota 30 twakiriye inkuru mbi cyane, inkuru y'akababaro. Ni muri Afurika iburasirazuba bw'igihugu cy'u Rwanda. Umwe mu baperezida bari bakunzwe by'umwihariko mu gihugu cya Tanzania, John Pombe Joseph MAGUFULI, akaba amaze gushyira mu mwuka. Amakuru dukesha BBC. Magufuli apfiriye mu bitaro bibarizwa mu mujyi wa Dar es Salaam azize umutima nk'uko Vice Perezida we Samia Suluhu Hassan yabitangarije kuri televiziyo y'igihugu. Magufuli yaramaze ibyumweru birenga 2 atagaragara mu ruhame, ari nako ibihuha byinshi ku buzima bwe byagendaga bitangazwa hirya no hino mu bitangazamakuru. Abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakomezaga gutangaza ko yaba aribasiwe n'icyorezo Covid-19, akaba ari nayo mpamvu yatumaga atagaragara mu ruhame. Ariko iby'ubwo burwayi guverinoma ya Tanzania ikaba yarakomeje kubitera utwatsi. Tubabajwe, dufite agahinda kenshi ko kurutangariza ko uyu munsi tubuze umuyobozi w'intwari. Aha akaba yavugaga Perezida wa Repubulika ya Tanzania John Pombe Magufuli. Aya ni amagambo yavuzwe na Vice Perezida Hassan. Akaba yanaboneyeho gutangaza icyunamo cy'iminsi 14 ndetse n'ibendera rikururutswa muri kimwe cya kabiri. Ni agahinda gakomeye rero ku banyafurika muri rusange, by'umwihariko ku Batanzania. Kugira ngo rero ujye ubona amakuru mashya umunsi ku munsi, kanda like na subscribe. Iyi ni Max Wisdom TV. Murakoze.